Kun kaya sinda nagdulok sa iya, as sinaghagad na tukdoan na mamigbi sa Diyos. Sa iyang mga parabola, itinukdo ni Jesus na ang pagpamigbi sa Diyos dapat maging siring sa paghagad ng tabang sa ubos nga katuod sa matangang banggi o paghagad kang kakanin kang sadit na aki sa iyang ama. Nagsasaring na itataw kan Diyos ang satong mga kaipuhan. Hagadon ta kay Jesus sa tabang kang Espiritu Santo, nalugod kita maging ugos sa Diyos, asin day kita masupog na magrani asin maghagad ng tabang. Magkusog lugod ang satong buot, nadadangugon kan Diyos ang satong mga pamibi, susog sa iyang kadunungan. Ang misa po niya tungon niyan pamamayuhan kan sa tuyang ginagalangan na kura para ko na si Reverend Father Joseph Salando. Matindog po ang gabos at sinawiton po niya to ang awit sa pagpuon. Magpasalamat, magsamba, mag-umaw sa Diyos. Mag-awit asin magpasalamat, magsamba, mag-umaw sa Diyos. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sindo gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang, ako nyaton sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang ng tang Diyos. Maherak mandugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurang maherak ka, kaguranan, maherak ka, Kristo, maherak ka, Kristo.
ka, kagurahan mahera ka. Ginoo maumika, ridurukya mika, sinasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika, huli kang dakula mong kamurawayan, kagura. Makakamhang kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, akikan naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban kaherap ki kami. Ikaw na nagpapahara kan mga kasalan, kan kinaban, ako ang samong pagkimahera. Ikaw na nagtutukaw sa to kanama, kaheraki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kalangkaw. Jesucristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, para surog kan mga nagsasarig sa imo, kung mayo ka, mayong pusog, mayong banal. Padakulaas sa mo ang sa imong pagkaherak, tanganing huli ta ika ang nagsasakop, ika ang nagmumunda, ang mga karahayan na minalipas, gamiton ming gayo ngunyan, tanganingan mga bagay na nagdadanay sa mo ng matungkusan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa paginanyog kang mga babasahan. Sa enot na babasahon, si Abraham nagpamibi sa Diyos na ilikay ang Sodoma sa makuring padusa, asin dinangog siya ni Diyos. Siya ang anino ni Jesucristo, ang satuyang tagapagpamibi sa Ama, na ilikay kita sa daing sagkod na padusa, huli sa satong mga kasalan. Hemateon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Henesis. Kaitong mga panahon, tinaramanin kagurangnan si Abraham, dakol nang marahay ang sumbong laban sa Sodoma sa Gomora, asin grabe na ang kasaalan ninda. Kaipuhan magduman ako, tanganing maaraman ko kung totoo o bako ang mga sumbong na nadangog ko. Dangan naghali ang mga lalaki, asin naglakaw pasiring sa Sodoma, alagad nawalat ang kagurangnan sa kaibahan ni Abraham. Nagrani si Abraham sa kagurangnan asin naghapot, ipapadagos mo mananggad ang pagtunaw sa mga matanos kaibakan mga maraot. Halimbawa, igwaning 50 matanos sa laog kan syudad,
Tutunawon mo pa daw iyan? Di mo daw papatawadon ang syudad, tanganing kaligtas ang 50. Aram kong di mo gagadanon ang matanos, kay bakan maraot. Di mo gigibuhon iyan. Kung gibuhon mo iyan, madadamay ang mga matanos sa pagdusa kan mga maraot. Imposibleng gigibuhon mo iyan, matanos ang hom kan bilog na kinaban. Kung makakuha ako ng 50 matanos na tao sa Sodoma, papatawadon ko ang syudad huli sa senda, ang simbag nin kagurangnan. Nagpadago si Abraham, patawada ako kagurangnan, tanangahas akong makiulay sa imo. Ako, saro sa ng tao, asin mayo ni diretsyo na masabi, nin anuman. Halimbawa, 45 sa ng matanos ang ituon, tutunawon mo pa daw ang bilog na syudad, huli takulang nin 5. Nagsimbagan kagurangnan, day ko tutunawon ang syudad, minsan 45 sa naan matanos na tao duman. Nagpadagos pa si Abraham, kunigwasan ng 40. Huli sa 40, day ko tutunawon ang syudad, ang simbag nin kagurangnan. Day ka man lugod maanggot sa ko, kagurangnan, huli ta mahapot pa ako. Halimbawa, 30 sa naan ituon, ang hapot ni Abraham. Day ko tutunawon iyan, kung makakuha ako nin 30, ang simbag nin kagurangnan. Nagsabi si Abraham, patawada ako kung ako nangahas, magparapakiulay sa imo, kagurangnan. Alagad paano kon 20 sa naan makuha. Nagsimbagan kagurangnan, day ko rarauto ng syudad kung makakuha ako nin 20. Giraray nagpadagos si Abraham, day kalugod maanggot sa ko kagurangnan, huli taini na sanaan sa sabihon ko. Halimbawa, 10 sa nananggad ang nakuha. Nagsimbagan kagurangnan, day ko rarauto ng syudad kung may makuha akong 10. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Pinapasalamatan ta ka kagurangnan sa bilog kong puso. Sa atubang kan mga Diyos, inaawit ko ang sa imong kaumawan. Minado ko ako sa atubang kan sa imong banal na templo, asin minaomaw kan sa imong ngaran. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Huli kanda na imong pagkamuot asin kaimbudan, hulitan sa imong ngaran asin tataramon ginibo mong halangkaw sa gabos. Kan mag-agrangay ako sa imo, nagsimbag ka, huli kan sa imong kusog, pinakusog mo ako. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Huli ta maski ikayaw sa kaitaasan, an mapakumbaba sa imong inaataman, alagad an mapaabaw-abaw, maski sa harayo sa imong namimidbidan. Maski ako maglakaw sa tahaw nin kasakitan, iniingatan mo ang sa kong buhay, hinalabanan mo ang mga maanggot kong kaiwal. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Asin iliniligtas mo ako, hulikan sa imong kapangyarihan. Uutubonin kagurangnan ang katoyohan niya para sa ko. Kagurangnan ang sa imong pagkamuot, mayonin kataposan. Tapuson mo ang trabaho na sa imong pinuunan. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Sa paagi kan mga pamibi ni Jesus, kan siya nagsakit as sinagadan sa krus, kita ilinigtas as sinaparani sa Diyos. Sa rooning pangapudan na day kita masupog na magranisa sa iya. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, kan binunyagan kamo, ilinubong kamo kaiba ni Kristo. Sa bunyag na iyan, binuhay kamo liwat kaiba niya, huli sa pagtubod nindo sa kapangyarihan ng Diyos na iyon nagbuhay liwat ki Kristo. Kaito, gadan kamo huli kan sa indong mga kasaalan, asin huli ta mga pagano, kamo na mayo nin katugunan. Alaga tinawan kamo nin Diyos nin bagong buhay kaiba ni Kristo. Pinatawad kita nin Diyos kan gabostang kasaalan. Pinara niya sa listahan ang satong mga utang. Sagkod ang mga pagsusundo na kaiba kaiyan. Hinali ang gabos na iyan sa paagi kan pagpako kaiyan sa krus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw, namimibi si Jesus sa sarong lugar. Pagkatapos niya sinabihan siya kan saro kan sa iyang mga disipulo. Kagurangnan, tukdo iman kaming mamibi. Arog kihiwan na nagtukdo sa iyang mga disipulo. Sinabihan sinda ni Jesus, kung mamibi kamo, inian sabihon nindo, Ama, sambahon ang ngaran mo. Dumatong lugod ang kadean mo. Itao mo sa muya ang samong kakanon sa oral daw. Patawada kami kan samong mga kasalan. Siring kan pagpatawad niya mo sa mga nagkakasala sa muya. Hare kami pabayae na madaog nin sugot. Sinabihan pa niya sinda, halimbawa, sarong matangang banggi, nagduman ka sa imong katuod, saka nagsabi ka sa iya, Katuod, pasubli ako nin tulong tinapay. Nag-abot kayaan sa kong katuod na nasa pagbaklay. Asin mayo akong ipapakakan sa iya. Ini naman ang simbagsimo kan katuod mong nasa laog kan harong. Di mo ako pagribukan. Sarado na ang pintuan. Asin nakaigda na kami kan mga aki ko. Di ako makakabangon tanganing tawan ka kan kaipuhan mo. Sinasabihan ko kamo, maski habo, siyang magbangon nganing tawan ka kan inahagad mo, mabangon na sana siya, asin matao bakong huli ta, magkatuod kamo kundi huli sa kapipirit mo. Ya sinasabihan ko kamo, maghagad kamo asin tatawan kamo. Maghanap asin makukuan nindo. Tumuktok asin bubuksan kamo. Ulitan lambang nagahagad maako ang nagahanap makakakua. Asin na nagtutuktok binubuksan. Sisay na amaan mataonin halas sa siyang aki kung siraan ninahagad ka ini? O matao daw nin uyang kung sugok ang hinahagad? Kung kamo nganing mga maraot, tataong magtaonin marhay na mga bagay sa sindong mga aki, an ama pa daw nindong langit noon, anday magtao kan Espiritu Santo sa mga nagahagad sa iya. An marhay na bareta kan satong kaligtasan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Viva la Virgen! Parakpakan tapon sa tuyong mahal na ina. Diyos marhay na aga po sa inyong mga tugang, mga aki kan sa tuyong mahal na ina, devotos ni Nuestra Señora de Salvacion. Ngunyan tawan tama nin maugmang pataratara, special greetings, an mga lolo asin lola niyato, an mga elderly sa satuyang komunidad. Tangunyan, world grandparents and
Elderly Day. Kaya happy Lolo and Lola's Day sa satuyang mga gurang. Parakpakan ta po ang mga yaong digling mga lolo as in lola. Salamat po sa Indo. Salamat sa mahal na Diyos. Dakula kamong biyaya, kamo regalo sa lambang pamilya as in sa bilog na komunidad, sa simbahan. Kasuhapon, nagselebrar ako sa Malinaw, kairibanan ang mga 30 labi na mga parokyano, nagpilgrimage po duman sa kataibtang Banwa. Dahil piyesta kasuhapon, kan magurang ni Santa Maria, ang lolo as in lola ni Jesucristo, si San Joaquin as in si Santa Ana. Nagmisa, pakamisa, nag-ulyo, nag-celebrar ka na sakramento nin pagpaumay o pagbulong, asin salamat sa Diyos dahil piyesta may kakanon man para sa mga dayo. Kaya sa mga day nag-iriba, yan ang na-miss po nindo. No? Baka next year mas dakol pa, no? Mga pirangbas na gayud iyan. Maugma po na makapag-celebrar kan kapiestahan kan magurang ni Santa Maria. Asin ang pag-celebrar ka iyan, nagdadaras sa to sa pagmidbid kan kahalagahan nin pagiging lolo asin lola, nin pagiging grandparents. Kung igwa kitang Father's Day, igwa kitang Mother's Day, iniman an aldaw na dapat nyatong iselebrar ang regalo kan kadaklan ng mga nagsisimba po, digdi. Ang mga magurang tang naggugurang na, nagayod, dahil ng kakayanan na pisikal na magpasimba na nagdadangog na sana, asin nagsusubaybay sa paaginin Facebook o sa paaginin radyo ngunyan. Live po kita sa DWGB FM. Sa mga gabos na nag-antabay ng mga lolo asin lola, salamat po sa Indo. Ano ang regalong dara kan mga lolo asin lola, kan mga gurang nyato sa komunidad? Hilingon ta an binasa. An binasa, mga babasahon manungod sa kahalagahan nin pagpangadji, nin pagsa Dios. Kalimitan, ang mga lolo asin lola nyato, sinda ang nagtutukdo sa to. Sinda nagpapahiling kan kahalagahan kan pagsa Dios, kan pagpangadji. Kaya nga ni, minsan, kung aram nindo, so ginigibubagakan mga padi, mga seminarista, mga madre, maduman sa mga baryo-baryo, asin matukdo ng katekismo, mapahayag kan tataramon nin Diyos, maselebrar nin mga sakramento sa baryo, apod kayan apostolate. No? Hali sa tataramon na apostol. Bot sabihin kan apostol, sinusugo para magharubay kan marhay na bareta. Apostolate, pero ang apostolate mga tugang mas tunay gayud iyan sa mga lolo asin lola. Nata, kuno arin lolo asin lola na, retired na, kuno arin nagugurang na, maluya-luya ng hawak, iyo man ang pagkabisi sa pag-ataman sa mga apo. Bakong iyo? Kaya apostolate. No? Kamo po ang nag-aataman sa mga apo, nag-apostolate po kamo. Pero lugod, ang pag-ataman sa mga apo asin sa mga akaakian, magdara sa induman nin kaugmahan dahil ini man nagiging oportunidad na ma-impluensyahan ang sindang pag-iisip, ang sindang buot. Marhay na impluensya, urog na, manungod sa pagsa Diyos. May mga istorya akong nadangog na arog po kan istorya ni Pope Francis, nagimatan niya ang pagtubod Kristiyano, ang mga tradisyon ng Katoliko, dahil sa iyang Lola Rosa. Pag Holy Week, maprosesyon ng mga pasos, asin mahapot ang aki na si Jorge. Ano iyan? Sisa iyan? Matyaga na sinisimbagkan si iyang Lola Rosa. Pero mahalaga na may kaaraman ang lola, dahil kung daing aram, anong isisimbag? Kung daing man buhay sa iya ang pagsa Diyos, ano ang ipapaman ng pagsa Diyos?
Sa roman na istorya ni Bishop Bong Bailon ng satuyang Obispo digdi sa Legazpi na nakanaki pa siya, taga Kamsur po sinda, dinadara siya kan siyang ina pagsimba, aga. May mga nahiling po ako digdi, pero dikit na siya ng mga lola na daradara ang sindang apo sa simbahan. Magayunon ko ng mga lolo asin lola, sindaan maging manginotan na darahonan mga apo sa simbahan. Minsan daing nasasabutan pang gayo ang aki, pero pagdakula kay yan ang matatandaan. Nahiling ninda sa sinding lolo asin lola na nagsisimba, nangangadji, may pagtubod sa mahal na Diyos. Asin ang bunga, nahiling ta. Ang saro naging Santo Papa, ang saro naging Obispo. So dayta aram ang epekto kay ini, ang linalaom ta, ang epekto kay ini ng aking ini na dinadarata sa Diyos. Madakula na may pagkatakot sa Diyos, asin anuman na bukasyon, maglilingkod sa Diyos. Kaya importante po ini, gayod ang sarong bagay na pwede tang tawan nin doon, i-highlight ta, iyoan hapot kan sarong disipulo ki Kristo. Sabi niya, kagurangnan, tukdo iman kaming mamibi. Igwang pagmaawot ang disipulo na makanood magpamibi. Dahil nahihiling niya sa mga disipulo ni Juan Bautista na nangangadji. Gayod nahihiling ninda si Jesus, amay naaga, nagbabangon. Asin sa tuninong na lugar, mayong ribok, gayo, nagpapangadji sa Ama. Asin napukawan ang sindang puso, ninsiring na pagmaot, ako man, gusto ko man mamidbidan ng Diyos. Ako man, gusto ko man makauro ng Diyos. Gusto kong makanood na magpamibi. Pero, tanganing mapukaw iyan sa mga kaakian, nangangaipo nin mga pangangarogan. Nangangaipo nin mga tao na mismo sinda, nangangadji, nagtataonin panahon sa pagpangadji. Kaya ini po ang hagadon ko sa indo asin pagirumdom sa mga lolo asin lola, dakulang regalo kamo sa simbahan. Asin igo kamong espesyal na misyon sa laog nin harong asin sa komunidad. Digdi po sa parokya, ang matyaga na nagdidigdi sa simbahan, urual daw, nangangadji ni Santo Rosario, amay na aga, 4 na gurang. 5 sinda po dati, nawara na susaro, inapod na ning kagurangnan. Pero 4 na siya na, paano, pag-iisip ko kung paano kung 50% discount na. Duwa na siya ng matatada, si Sayan Masalida. Kaya, kung mayo po sinda, si Sayan magpapangadji para sa sato. Sa mga apo, maasahan tan mga lolo asin lolatang nagsasadyo sa sinangangadji. Harani sinda sa Diyos, bako sina dahil gurang na sinda harani na, kundi harani sinda sa Diyos. Tinawan sinda ning kadunungan na midbidan ang katotoohan, asin kung ano ang tunay na mahalaga sa buhay. Na sa katapos-tapusan, ang mga paghinguwat ay dagdi sa kinaban, luway-luway, mawawara, luway-luway na babawiun sa to. Ang mga pinundarta, luway-luway na papara iyan, asin nanunudan iyan kan sarong gurang nata. Ta sa paggurang, luway-luway man na nawawara ang buhok, luway-luway man nawawara ang paghiling, luway-luway nawawara ang kusog, luway-luway na nadain na nagigibo, ang madating nagigibo ninda. Pero yun ang naturalesa na nagtutok do sa to, na sa katapos-tapusi, ang buhay tabako tang sadiri. Si Semang kagsadiri kay ni ang Diyos na ginikanan kang gabos. Asin sa Diyos manini kita mauli. Kaya ang pinakamarhay na attitude, sampang kan katotoohan ini, ang pagtiwala, ang pagsari, ang pagpakumbaba, sampang nin mahal na Diyos. Sa siring, nagigikitang malaya. Dahil kita uripon kan mga kaaditan sa kinaban. Dahil aram ta na nasa kamot kita nin mahal na Diyos. Sisi nagtutukdo kay ni sa to, ang mga lolo asin lola niya to, na nagmimidbid sa Diyos, may pagkatakot sa Diyos, nagtsatsaga na mga nagtsatsaga na magpahiling. Ang kalaban ta,
sa mga aki-aki, pag kunata day kita nangangadji, tulong bagay, kahugakan, enot. Mahugak kita. Dahil gayud, pagal na kita sa ibang bagay, pag-abot sa spiritual na pangataman sa tuyang sa diri, pinapasipara ta. Secondary na sana kung mahalaga man iyan. Kahugakan. Ikadua, gayod bako man talaga kahugakan na mentionar ko ng kapagalan, dahil busy-busy kita, dahil nakitang panahon sa mahal ni Diyos. Pero ini sarong nanudan ko sa sarong gurang na padi, pag ikapadi na, as in busy ka, dahil ka magtaram na dahil ka ng panahon na mga G. Iyo nga ni ang tanda na kung nuwanin kakadakol na ginigibo, sa kakalugod, magigos, magpangadji. Tapag kadakol ka ng ginigibo, busy ka, yaon man dyan ang tentasyon, magiging makusog. Makalingaw ka sa Diyos. Na hilingon mong sa dinong, ika nang matibay, ika na ang Diyos. As in, ikatulong rason, kawaran nin pakiaram. Gayo, dahil talagang aram. Dahil nagtukdo si inda, kan kalagahan, kan pag sa Diyos, kan pagpangadji. O dahil pakiaram. Dahil ang aram sa naninda, ang sa diri nindang mga kagustuhan. Self-centered life. So yan mga tugang tulong rason na pwedeng mag-ulang sa to, na magmaot, na magsa Diyos, as in magpangadji. Tinutukdo sa to nihin kagurangnan, na magtiyaga sa pagpangadji. Perseverant prayer. Because in the end, our life doesn't belong to us. We will be put to the test. Kaya nga ni sa Our Father, nangangadji kita, do not lead us into temptation. Pero yaon dyan, parte kan buhay ta, na igwang saro na elemento, sarong kapangyarihan, na nagpipirit na agaon kita sa kamot ng kagurangnan. Asinurog pa kitang ibabaon sa mga kaaditan, kapurisawan nin buhay. Sagkod, naabono na sa sato ang pagtubod, ang paglao masin pagkamot. Midbid ta iyan, aram ta iyan, konsise iyan. Ang diablo, na pirit na binabawi kita sa kamot nin mahal na Diyos. Kaya, ining Our Father, ining Amanyamo, Lord's Prayer, ang apod ta kaiyan, lugod, magpukaw inis sa to nin kamautan na magpangadji. Just show up. Kung kita inabutan nin kaugakan, nin warang pakiaram, nin kapagalan, just show up. Magpailing ka. Pag Sunday, just show up. Purisa, once sa imong isip, di ka makakonsentrate, just show up. Magpasiring sa simbahan. Mag-iba sa komunidad na nangadji. Baad, madaraan sa tuyang mga pangadji. Sa siindang mga pangadji, urog na kan mga lolo asin lola na matyaga na nangangadji asin nagsasa Diyos. Magtindog asin magpahayag kita kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako Sa sarong Diyos sa mga makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kang gabos na nalihiling asin da inahiling, asin sa sarong kagurangan na si Hesus Kristo, buktong na aki kan Diyos, asin nanundag gikan sama bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos, nagikan sa totoong Diyos. Ipinangati dahil na lang saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kang gabos. Huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan. Asinanin laman, huli kan Espiritu Santo kay Berhen Maria. Asinanin tao. Ipinako pa sa krus para sa to panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadangan asin ilinugong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwag, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, natutukaw sa tuo panama, asin mamuraway na mabalik sa pagupong sa mga buhay, asin mga gadan,
ang sa iyang kahadayaan laing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaon ning buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba ka nama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagtaram sa paagi ni mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtupod sa sarong niya, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Si Kristo nagsabi sa to na ang Diyos, maapod niya tong Ama. Kaya sa pusog na paglaom, darhon niya to siya, ang sa tuyang mga pangangaipo. Sabiyon ta kagurangnan ni nanyuga, ang samong pamibi. Kagurangnan nanyuga ang samong pamiti. Tanganing ang simbahan, danay na magpahayag kan pusog na pagsarik sa pagdatong kang kahadayaan kan Diyos. Ang kahadayaan ng pagkamot, katanosan at asin katuninungan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ni nanyuga, ang samong pamibi. Tanganing dawa sa tahaw ning kasakitan, magpadagos kitang mabigbi asin dainanggan magpadaog sa mga sugot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ni nanyuga, ang samong pamibi. Tanganing mapataguya ang kakanon na kaipuhan sa aroaldaw, asin ang kadakulaan ning puso na magpatawad kan sa tuyang mga kaiwan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ni nanyuga, ang samong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, tabangan kang kagurangnan sa pagpasan kan krus nin sa indang kahilangan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ni nanyuga, ang samong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makamansay sa lawog kang kagurangnan sa iyang harong sa paraiso sagkod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ni nanyuga, ang samong pamibi. Langit no na Ama, nagpapasalamat kami sa imo sa paghimati mo sa mo. Tabangi kaming danay na magsarig sa imong pagkamot, asin mag-ako kan sa imong kabutan sa samuyang buhay huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Magpamibi ka mo mga tugang, tinganingan seko asinan sindong atang, maako mandugod kan Dios amang makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnan an atang sa sing humakamot, para sa kaumawa na sing kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami. Ako ang mga atang na dinududot mi, hadi sa simong pagkamatinao. Tanganingan mga orog, kabanal na misteryong ini, sa bagsikan si imong grasya, magpabanal sa mo, sa pamuhay-buhay ngunyan, asin magdaras sa mga kaugmaan na daing kasagkoran, uli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas nila sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas na kami danay asin minsan saan magpasalamat sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Uli ki Kristo na samong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tao, nagpakumbabang mamundag sa birhen. Siya na nagtios kan krus, nagtaling kasamo sa danay na kagadanan. Asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtaw sa mo nin buhay na daing kasagkoran. Kaya bakan mga angeles asin arkangeles, kaya bakan mga tronos asin dominasyones, asin kaya bakan gabos na langit non na hukbo. Nagaawit kami kan himno kan si imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Usanna, usanna, kaitasan. Usanna, usanna, kaitasan. Baladan ng minariki, sa ngaran kan kagurangnan. Usanna, usanna, sa kaitasan. Usanna, usanna, sa kaitasan. Usanna, usanna, sa kaitasan. Kagurangnan, ikananggad ang banal. Burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bon kan si imong espirito. Tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaakini asin tinao sa siyang mga disipulos na ang sabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang awak, na idodolot para sa Indo. Siring maan pagkapamanggi, pagkuanyamanin kadis, na singgiraray pagpasalamat si imo tinao sa siyang mga disipulos na ang sabi, magako kamugabos, asin maginom kaini, tainian kadis kan sa kuyang duko, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sindo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan,
Ini pag-ibunin do sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, ang tinapay asin ang inom ng kais, kagadan mo kagurangan, ipilang pangaratan niya mo, sakot na ikamagdatong. Kaya kami na nagroromdom ken siyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat tapi na pagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak kasing dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Irumduma, kagurangnan ang si imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, asing kan sa mong Obispo, si Joel, asing kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Sa tuyang girumdumon, ang sa tuyang mga lolo asin lola, ang sa tuyang mga gurang na ito na sa kaduwang buhay. Sinda sinanggabos na mga gadan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kaito pa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong magin kay ras kan buhay na daing kasagkoran, magomawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos mang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan ka na nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Pabanalon ng ngaran mo, magdatungang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, linsiring sa langit, ang sa mong kakanon sa arwal daw, itao mo sa muyang unyan.
asin patawarin mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan simong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong, para ligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa siimong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko si Indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko si Indo. Ari pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan si imong simbahan, asin papagkanigua na siya mapatuninong, asin magkaburunyog sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasindo gabos. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Kan mga Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinabang. Di kami katulinongan. Uyaan Cordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mang inapod sa pamanggi kan Cordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magparam ka sana asin ang sakong kalag mauumayan.
mamibi kita. Kagurangnan, nakinabang kami kan Diyos no na sakramento, andani na pagrumdom kan pasyon kan simong aki. Warasan namimibi kami, tanganing ining atang na siya man sanaan nagtaos sa mo, sa day masabing pagkamoot, magdara sa samong kaligtasan. Siya na nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Salve Regina, ora pro nobis sancta Dei genitrix. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosae Virginis Matris Mariae corpusit animam, ut dinium Filii Tui habitaculum efficimeretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione leitamur, eius pia intercessioni ab instantibus malis, et a morte perpetua libiremur, per iundem Christum, Dominum nostrum. Divinum auxilium magnat semper nubiscum. Sige, Raray, Diyos may na aga po, nagkapira lang po ng mga pagirumdom, asin imbitasyon. Igo po kita nin bagong schedule, mapasunod-sunod kan misa, lalo na pag-abot nin Agosto. Medyo mababago lang subago dahil sa piyesta. Pero yun na po ang susundan, poon Agosto, sa mga ordinaryong aldaw na mayong piyesta, arug kan Diyos san piyestang maabot. Ang mga detalles po kayo ni, yaon po sa Facebook page, kan sa tuyang parokya, Huruan Church. Highlights lang, ang pagbabago, manungod sa Domingo, imbis na 7 misa, sa laog sa main church, 5 na lang, anom nagabos ang misa, ang saro po kayo ni sa Sarong Barangay Chapel. So, ang misa, may interval po, o pagitan na sarong oras pagkatapos kan saro. Or ang misa 5, 7, 9, and 11. So 5 to 6, pahingalo na sarong oras. Pero sa pagpahingalo na iyan, diyan po ilalaog ang pagnubina, dani na pagnubina kina sa Senyora de Salvacion, asin man pagpakumpisal. Kaya may panahon po kita nagibuhon ini dahil sa sarong oras, binawasan ta so 7 misa, 5 na sana. So, 4 pagkaaga, saro pagkahapon. Sa mga pagitan na po iyan, dyan man nagigibuhon,
Hindi magparedali ang mga blessing kan religious articles o kaya kan mga auto. Kaya lang, ngunya na Agosto, dahil muna kita ma-bless nin auto pag Domingo. Ang rason, tatawan tang prioridad ang pagdaguso kan mga tao. So kaya po ng space po digdi, kaya po manin oras ni Padi para sa ibang bagay na kaya po niyang gibohon. So, Sundays, the whole month of August, dahil pong car blessing. Kung gusto nitong magpa-bless, pag Monday to Saturday na po. Ano po? Monday to Saturday ang blessing. How about ang blessing kan mga religious articles? Ginigibot na po yan. Pagkatapos, at the end of the Mass, nagbiwirik po kita nin agwa bendita, asin igwa kitang papangadjion na blessing para sa mga religious articles bago ang final blessing. So mga day na habol, pwede man po digdi sa gilid, sa may opisina, igwa dyan in corner kung saan ang blessing kan mga religious articles gigibohon. So yan po, tabi. Siring man ang schedule kan bilog na Fiesta Salvacion. Available naman po sa mga gusto nin kopya, igwa po sa diyan po sa opisina, diyan po sa Shrine Souvenir Shop nin newsletter. So magkuha na lang po kamo, yaw na po diyan ang mga detalyes. O kaya kung may Facebook, i-check po girarin nido, pig-post naman po iyan. May available man po na downloadable copy kan newsletter para sa mga yaon sa ibang lugar, sa abroad o sa Manila. Highlights lang po sa Fiesta Salvacion, ang nobinaryo poon August 7 sa God 15. Pero bago po kayan, maabot po ang imahen, replika ni Nuestro Padre Jesus Nazareno haling Quiapo. Maabot po ni July 31 sa Sabaton po sa Barangay Nagas, asin pasiring po digdi. August 1 to 7, malibot sa mga barangay, kay Ribana na po digdi sa main church, one Sunday. And then, August 8, i-intronar po sa iyang chapel, digdi sa kataid kan, sarupang chapel, Peya. So, yan po ang imbitado po kamo gabos, sa pagsabat, asin pagsabay pa sa paglibot sa mga barangay. Ang imahe na po yan, replika, regalo po sa satuyang diocese, sa satuyang komunidad, kan Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno. Ang August 15, iyo po ang Bisperas, igwa po kita ng Grand Procession de la Luz y Salvacion, pasiring po dyan sa Pierre, may choral competition, and then Marian Vigil, mag-aga. Pagkaaga po, sa mga girare na kakaisi, aga na po ang prosesyon sa dagat, sa Kainiina. Pagkatapos po, kan alas 4 nin aga na misa. So, ang pagdebosyon sarong sakripisyo. Kaya, masakripisyo kita. Ano po? Pero masiraman pa pagmati kan tawong udok sa buot ang pagsakripisyo. Kaya, sa mga naghapot, asin nagmamaot pangani na kung nga day na sinaibalik sa hapon, may mga rason po kita kaiyan. Pinag-adalan ta na po iyan, dinangog ta na po ang mga rason kaiyan. Kung ata aga, kung ata hapon, pinag-atid-atid, pinagbalanse, asin mas magabat ang rason kung nata dapat aga, gibuhon. Day ko na yan, sasaro-saroon. So, pag Sabado po, katapos kan procession sa dagat, may magigibuhon, sayaw sa pag-umaw, ugma sa pagsamba. Mga bagong aktibidad po yan, tanganing magdagdag kolor, asing kahulugan sa tuyang ginigibong pagdebosyon. Ang prosesyon, tatapuson sa sarong selebrasyon in Santa Misang pamamayuhan kan sa tuyang obispo. Pag sunod-sunod na po ang mga misa po kayan, Sabado patin Domingo, poon alas 4 nin aga, ang last mass is 6 p.m. So mga detalles po kayo ni, check na lang po sa Facebook asin sa newsletter, Siliab newsletter. Igwa po nin orientation sa July 31 ang gabos sa mga miyembros kan Buyadores. Magdigdi po sa parokya alas 9 nin aga sa parehas na
Okay. Sa July 30, gigibon po ang brigada sa parokya, 7 a.m. Sa mga gusto na magtarabang, maglinig po digdi, bukas po sa tuyang parokya sa Saindong, Tabang. So mga na-announce naman ito sa Facebook, pero taramon ko man girare, pag-extend na po ang deadline kan pag-submit kan requirements sa mga ma-intra sa choral competition. July 30 na po ang deadline. As in, miyembros na required kan choir, ibinaba sa 15, imbis na 20, 20 to 30. So 15 to 30 na po. So yan man na po. Salamat kan Saindong pagdangog. Salamat man sa mga donors and benefactors niya to, nagtarabang po digdi, nagwalat nin tabang sa pagpakaray kan harong nin mahal na ina. Asin kung igwa po, kamo, nadudot-dot ang Saindong puso sa pagmakulog sa harong nin mahal na ina, bukas po ang opisina sa pag-ako kan Saindong mga donasyon. Pinaghinguwat ta po, nahiling man po nindo, napakarayon ang harong ni ina, asin hinahabol ta po ang Agosto, na sana mas pakaray na po ini, magagamit ng dapat na agihan, hagdanan o ano paman para sa pag-abot kan Agosto. So, nakulang tabang po ang Saindong tinatao. Minsan bilang tao, naghahadit ako pag nag-aabot ng mga babayadan na sweldo, materyales, pagsisingil na, sarabay-sabay. Pero sa pagirumdong ko, sa sadiri ko, harong ininin mahal na ina, siya man na nagtatrabaho po talaga na magdot-dot ni mga puso na matabang para mapakaray ining sa iyang harong. Kung saro po kamo sa dinudot-dot ang puso, salamat po Saindong tabang sa pagpakaray ka ining simbahan. Matindog na po kita. An kagurangnan, mapasindo. Asin sa imong espiritu. Sa intersesyon nin mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo nin Diyos na makakamhan, anama, asinanaki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Salvacion! Viva la Virgen! Para pakanta po ang mahal na ina.